ʻOtua ʻa e ʻaho ni ʻetau taʻu nau. Ko hono fakamanatu ʻa e ʻaho ni ʻetau taʻu nau. Mālō, mālō e himi. Ko e mita lōloa. Ko e mita lōloa. Ko e 406. Sihova ʻemau Tamai, ke ke ʻafio ʻo ʻofa mai. Teuʻi ho kakai ki he kolo mo e ʻapi. Ko e 406. Ko e mita lōloa, hiva, lotu hotau ʻOtua. Sihova ʻemau Tamai, ke ke ʻafio ʻo ʻofa mai. Teuʻi ho kakai ki he kolo mo e ʻapi. ʻOku fai e hiva ni mo e lotu ho kakai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai, tali mei he langi. ʻOku fai e hiva ni. ʻE homau laumālie he ʻaho Sāpate, ka hoko mai e mate, ʻe mau ʻiate koe pē. Homau laumālie, ʻaho ʻo e Sāpate, ka hoko mai e mate, ʻe mau ʻiate koe pē. Ke tau ʻapasia muʻa ʻi loto Saione, ʻe ko e ʻafioʻanga ʻo hotau Mīsaia. Ka vaivai ʻa e sino, ʻe vaivai mo e loto. Ke mau hū ʻi he toto ki he laumālie. Vaivai ʻa e sino, vaivai mo e loto. Ke mau hū ʻi he toto ki he kolo ʻo e mālōlō. Ke tau ʻapasia muʻa ʻi loto Saione, ʻe ko e ʻafioʻanga ʻo hotau Mīsaia. Ke tau ʻapasia muʻa ʻi loto Saione, ʻe ko e ʻafioʻanga ʻo hotau Mīsaia. ʻOtua, ke tau lotu, ʻoku mau hanga loto fiefia ki he ʻOtua ko e Tamai, he naʻe ʻofa pehē ia kiate kimautolu. Neongo ko e fungani ia ʻo e taupotu taha, ka naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha, koeʻuhi ko homau faʻahinga. He naʻe ʻikai ngata pē ʻiate kimautolu, ka ko māmani kotoa pē. Mālō e ʻafeʻi taulalo ʻo e moana ʻo e ʻofa ʻoku taʻengata. Pea ʻoku fakamoʻoni ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, Taha Tolu Tapu, ʻa ʻenau ʻofa taʻengata ʻoku fai kiate kimautolu. Pae tapu ʻa e ʻuluaki kuonga, kae tuʻu maʻu pē ʻofa taʻengata. Hangē ko e pongipongi ni, ʻa e tuʻu ʻa e laʻā ki hono tuʻuʻanga. Tuku atu hono maama. He ko e hā ha meʻa kuo puli ki hono lalo māfana. ʻA e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona mo e aʻu mai hoʻo fai fakamoʻui. ʻO hulungia homau laumālie, pea neongo te mau mate, ka ko ia kuo ke talaʻofa pea palōmesi. Tui ki he ʻAfiona te mau moʻui pē. Pea ʻe fai e fatongia ʻo lauitoʻutangata. Pea ka mau ka ʻalu ʻi ai e kuonga mo e toʻutangata. Kae tuʻu maʻu taʻengaue ʻa e ʻOtua talatalameʻa. Mālō e fakamāʻopoʻopo mai he pongipongi ni. Laumālie pē, Lipeti kae ʻumaʻā houʻeiki. Mālō pē kātoa, kae ʻumaʻā e fatongia pea mo e lakanga. Pea fakafiefia, hono tuʻu he kina he pongipongi ni, fakaʻatā mālie. Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Mālō. ʻAloʻalo mālie he pongipongi ni, mālō. ʻI he mau ofu ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko koe homau tauhi, he ʻikai te mau masiva. Mau fakafetaʻi, ʻoku mau fakamālō atu. Mālō. Mālō pē siʻi fānau pea mo e tauhi, mālō e ʻOtua ivi. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e pule feohiʻanga. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē siʻi kau vāhenga. Nau ngaahi fatongia mo e lakanga, Tangilala, Pahulu kae ʻumaʻā Tēvita. Mālō ʻoku malu pē siʻi ngaahi sekelitali, kau pē mo e kau vahefonua. Mālō. Pea mo siʻi kaumātuʻa, kinautolu kuo fakamāʻopoʻopo mai he pongipongi ni. Ko e faingamālie he hono ʻikai ko e meʻa ka fiefia. Ko e maʻananga pehē ki he ʻAfiona. Taimi lahi ko e fakamahamahalo pē pe fakalava pe ʻikai. Ko e fakatonua homau vaʻe he pongipongi ni. Mālō ʻaupito tokoni ʻoku fai he laumālie. Mālō talēkita, kau ʻinisipēkita, pehē ki he ngaahi fale kau setuata. Mālō ʻaupito fakamāʻopoʻopo siʻi kaungā ngāue. ʻOku laumālie pē, Suieti kae ʻumaʻā Mele, mālō pē siʻi Lesieli. ʻIkai ngalo e kaungāʻapi, mālō ʻaupito e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ngaahi ʻapitanga ko e koloa, mālō, mālō siʻi kau fineʻeiki toka vaivai. Nau mātā mai mo tuku pē honau loto he feohiʻanga ʻa e kau Kalisitiane. ʻIo, tāpuakiʻi kinautolu. Fafangu kae ʻumaʻā ʻEta kae ʻumaʻā Fafangu. ʻIo, mo siʻi kau fineʻeiki hono kotoa. ʻIo, mālō, mālō pē siʻi kau fineʻeiki ngaahi hoa e kau faifekau. Mālō ʻaupito ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku malu pē siʻi kau faifekau. Mālō. ʻIo, pehē ki he kau setuata, fatongia, fāmili mo e fānau. Lakanga ʻoku fai, mālō hoʻo foaki ivi. ʻOku lolotonga ʻo aleaʻi holo ʻenau peseti ʻe 10. Mālō ʻenau maʻu ivi fai e fatongia. Ko e toe hā ha tuʻutuʻuni, ko e tuʻutuʻuni ko e ʻa e ʻAfiona pē. Mālō. Fakatokaloto he fua kavenga mo e fatongia. ʻAfio ʻa hoʻo ʻAfio ki he ngataʻanga. Kau malanga, kau akonofo, kau leʻo molumalu ʻo Saione, sola e fulangi, ko e mītia. Ko e pongipongi ni ko e Sāpate ʻuluaki. Maʻa e siʻi pekia ʻa Sipeli. Ko e Sāpate ua ia ʻo e māhina. Mālō ʻaupito hoʻo foaki ivi. Mālō e melino, ʻa tuʻunga ia ʻo ʻemau fononga. Ko e nofo tutuku pē. Pea ʻoku mālō ʻo kau ʻi siʻi Losa. Mo siʻi kāinga honau kotoa, ke kiʻi fānau, mate lau pē, ke nofo fāmili. Lau mai pea mo e kiʻi makapuna. Mau fakafetaʻi mālō, fakakoloa naʻe fai maʻamautolu ʻia Sipeli. Malanga eni ʻo e pongipongi. ʻIkai ke ha poupou maʻanautolu pea foaki ivi ʻe ʻOtua. Mālō ʻoku malu pē ʻa e vahefonua. Siʻi ngaahi vāhenga, ko e māhina mo e kuonga ʻo e fua fatongia misinale. ʻOku langi mālie pē ʻa e fua ʻo e kavenga. Ko ʻenau ʻofa ʻanautolu mo e fakaʻapaʻapa ki he ʻAfiona. Lavengamālie ai e ngaahi ʻaho mo e kuonga. Tuʻutuʻuni ʻoku tafe mei taumuʻa koeʻuhi ko e fale maama pea mo e siasi mo hono ngaahi kavenga. Mālō lahi atu e ngaahi fatongia ko ia. ʻOku mau fakafetaʻi, ʻoku mau fakamālō, mālō, mālō pē kinautolu ʻoku nau kei ʻaʻeva pē he male ʻo māmani. Kuonga meʻa kotoa pē, ʻosi fakapapau ʻe he tohi. Ko ʻemau toki hulu hifo ko eni ka naʻa mau ʻi he muka. ʻIa, taha fai hono loto, kae mālō hoʻo fealoto. Fakafetaʻi, fakamālō atu. Mālō ʻaupito ʻoku, mālō pē mo kāinga he vahefonua. Kapote, kae ʻumaʻā Fīnau, mālō, mālō Tonga fua pē. ʻE mālō ʻaupito e fakatāpuaki lelei ʻo e puleʻanga ni. Hounga ʻaupito ʻemau lave he ngaahi lelei. ʻIo, mātuʻu mai mei he maama ʻofa ʻa e ʻOtua pea mau lave ai he tufa ʻa e puleʻanga ni. Tautautefito ki he melino mo e nonga. ʻE mālō ʻaupito, mālō pē homau fonua masiva. Mālō. ʻIkai ke fai ha tālaʻa he ko e fonua, ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia homau tofiʻa. Pea mau toki mātuku mai ai pē ʻo vete ki he fakamuli. Hangē ko e vete ʻo ʻIsileli ʻi Pāpilone. Ko e tofiʻa ko koe pē. Mālō e maʻu koloa, mau ʻalu holo pē mo ia, tukulotoʻi pē. Ko e fale maama naʻe tuʻu, ʻoku tuʻu ia he fale homau hau. Mālō e tokonaki ngaahi ʻaho mālie ʻa e ʻOtua. Lā ko e sio lelei pē ʻa e fale Tupou, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ʻa e kuonga hono ono. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē ʻa e tama Pilinisi Kalauni, ʻo e fale ko e kahaʻu ia homau fonua. ʻA Fitaulalo, mālō, mālō pē houʻeiki fale ʻalo, kae ʻumaʻā fale homau hau. ʻOku laumālie pē tama Tuʻi Pelehake, houʻeiki nōpele fonua. Pea pehē ki he tama Palēmia, houʻeiki minisitā. ʻE tuku ke fakatāpuaki lelei he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e kuonga kuo ke tuʻutuʻuni. Mālō, mālō kau taki lotu. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē tangata ʻeiki Palesiteni. Angi tuʻutuʻuni, ivi, mālohi ʻoku ʻa e ʻEiki. ʻE mālō ʻaupito ʻoku mālō pē fineʻeiki pea mo e fale, fānau mo e fanga makapuna. Mālō pē Talēkita Pule, Sekelitali Lahi kae ʻumaʻā e Pule ʻo Tonga ʻEiki. Ko e konifelenisi kae ʻumaʻā e ʻaho kuo tuʻutuʻuni. Fakalaolao e fonongaʻanga, ka ko ia ʻe hoko, ko ia finangalo ʻo hoʻo ʻAfio. Foaki ivi ke lahi pea tāpuaki ngāue kotoa pē. ʻOku malu pē kau pule ngaahi vahefonua, he fakatongana, mālō, mālō pē kāinga ki Funga Fonua. Haʻapai Hahake, Haʻapai Lulunga, ʻOtu Motu Vavau pea mo e ongo Niua. Tuka e melino mo e fiefia. Mālō, mālō siʻi ngaahi vahefonua, kau pule ki he fakamuli ni. Kinautolu ki ʻAositelēlia, mālō, mālō pē kinautolu Pago Pago, Hauaiʻi, kae ʻumaʻā ʻAmelika. Mālō ʻaupito ʻa e faifai pea lave kau Senitaile mamaʻo. Naʻe pehē ho finangalo te ke fili ho kakai, ka ʻe ʻikai tuku ai kau ʻa e taha kotoa pē. Mālō ʻaupito, foaki kiate kimautolu e ivi mo e mālohi, tuku ʻi ngata ko e ʻuhinga ko e ongoongolelei ʻo e kosipeli. Kae ʻoua leva kuo lava fakatatau ki hoʻo tuʻutuʻuni. Ko e vilingia ʻoku fai moʻunga ko e fakafutulā pē. Ke ho laumālie, tataki tonu pē he ko e masiva mo e vaivai. Ka toukatea, tuʻutuʻuni mo e tānaki. ʻIa Kalaisi Sīsū, ko ho ʻAlo homau Fakamoʻui. eni ʻo e lēsoni ke lau, ko e Saame. Toʻo mei he tohi Ngaahi Saame, tohi 73. Lōloa ʻaupito e Saame ni. Te u kamata pē mei he veesi ʻuluaki ki hono 11. 73 e Ngaahi Saame, te u lau mei hono ʻuluaki ki hono 11, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola: Ko e moʻoni ʻoku angalelei ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, ʻio, ko kinautolu ʻoku loto maʻa. Ka ko au, meimei mole hoku vaʻe, naʻa ku meimei hekea heʻeku ngaahi laka, he naʻa ku meheka ʻi he kau vale. He ʻoku mamata ki he fiemālie ʻa e angakovi. He ʻoku ʻikai haʻanau mamahi ʻi heʻenau mate, ka ʻoku mau maʻu pē honau mālohi. ʻOku ʻikai moʻua ʻi he mamahi kinautolu hangē ko e kakai kehe, pea ʻoku ʻikai ʻahiʻahiʻi kinautolu hangē ko e kakai niʻihi. Ko ia ʻoku takatakai ai kinautolu ʻe he laukau ʻo hangē ko e ukamea fihi. ʻOku ʻufiʻufi kinautolu hangē ʻe he anga mālohi ʻo hangē ko e kofu. ʻOku hohopo honau mata ʻi heʻenau sino. ʻOku nau maʻu meʻa ʻo lahi hake ʻi he holi ʻo e loto. Kuo kovi kinautolu pea lea kovi ʻi he fakamālohi. ʻOku nau lea fakafiefia lahi. Hangatonu atu honau ngutu ʻo angatuʻu he ngaahi langi, ʻeveʻeva honau ʻelelo ʻi māmani. ʻOku hū mai ai ki heni honau kakai, pea ʻoku tatau ʻa e vai kiate kinautolu ke pito ʻa e ipu. Pea ʻoku nau pehē, ʻOku ʻilo fēfē ʻe he ʻOtua? Pe ʻoku ʻi ai ha ʻilo ʻi he Fungani Māʻolunga? Tau ngata mei ai. ʻE Sihova ē, te u ʻoatu ʻa e fakamālō, fakamālō kiate koe, ko e ʻOtua Māfimafi, ʻo e langi mo e fonua, kapu hanga langilangi, tau mai ake fakamālō, ʻa e kakai kia Sihova. Koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, ʻaloʻofa, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, ʻaloʻofa, ko ʻene ngaahi ngāue fakaofo ki he fānau ʻa e tangata. ʻO Sihova, Pea naʻa ne ikuna fakamana. Ko ai ʻoku poto pea fanongo ki he meʻa ni? ʻOku ngofua. Ka naʻe ʻaloʻofa ʻa Sihova ʻo foaki ʻa e mā, pea mo e vai ʻi he ʻaki lotoa ʻakinautolu. Mālō ʻEiki. Mālō fai. Ko e lēsoni ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Maʻake. Ko e 6 ʻo e vahe. ʻOku lōloa ʻaupito e vahe ko eni, te u kamata pē he veesi 45 ʻi hono 51. Maʻake vahe 6, 45 veesi ʻi hono 51, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola: Pea pule leva ʻe ia, ʻo ne heka ki vaka ʻenau kau ākonga muʻomuʻa ki he potu ʻe taha ʻo Petesaita, kae fekau ʻe ia ke ʻalu ʻa e kakai. Kuo fekau atu ʻa kinautolu, naʻe ʻalu ia ki he moʻunga ke lotu. Pea kuo hoko ʻo efiafi kuo ʻi he vaha ʻa e vaka, kae ʻi ʻuta tokotaha pē ia. Pea mamata ia kuo nau ongosia he tauʻaʻalo, he naʻe tokai ʻa e matangi kiate kinautolu. Ofi hono fā ʻo e leʻo ʻo e pō, ʻalu ange ia kiate kinautolu, hāʻele ʻi he fukahi tahi, hangē ka mole pē ia ʻiate kinautolu. Ka ʻi heʻenau mamata ʻoku hāʻele he fukahi vai, naʻa nau mahalo ko e laumālie ia ʻo nau kalanga. Naʻa nau mamata kotoa pē kiate ia, nau ilifia. Pea lea ange leva ia kiate kinautolu, ʻo ne pehē, Mālie pē, ko au, ʻoua ʻe manavahē. ʻAlu hake kiate kinautolu ki vaka, malū leva ʻa e matangi, fakatumutumu lahi, fakamanavahē kinautolu ʻo taʻe faʻa lava ʻi honau loto ʻo nau ofo ai. Ko e ngataʻanga ia ʻetau lēsoni, ko ʻetau papi, ko e fakapeana ia. ʻEtau toki. Ko e 472. 472, mita 268. Māmani, tatau ia mo e vahafolau, hulu hono peau, fasi ʻa e hakau, kāinga, fakakaukau he ʻoku ʻafu, 472, mita 268. ʻIo. Māmani, tatau ia mo e vahafolau, Ko e moʻoni. hulu hono peau, fasi ʻa e hakau, Moʻoni ia. fakakaukau he ʻoku ʻafu. Moʻoni ʻoku ʻOku fuʻu toutou, hulu hono ʻau. Ko ia. Ua tuki he hau, ke angi he folau. Ko e moʻoni. ʻOme ki lau, Sīsū, tau ka voi au. Veesi ke fai mei ai ha poupou he pongipongi ni. ʻOku ʻi he ua ʻo e lēsoni ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Maʻake, ko e 6 ʻo e vahe, 48 ʻo e veesi. Pea mo ha konga ʻi he 49. ʻA ia ʻoku pehē: Pea mamata ia ʻoku nau ongosia he tauʻaʻalo, he naʻe tokai e matangi kiate kinautolu. Pea kuo ofi hono fā ʻo e leʻo ʻo e pō, pea ʻalu ange ia kiate kinautolu ʻo ne hāʻele he fukahi tahi, hangē ka mole pē ia ʻiate kinautolu, ka heʻenau mamata ʻoku hāʻele ia he fukahi vai, naʻa nau mahalo ʻe laumālie ia ʻo nau kalanga. Tau fai atu pē ʻo veesi ko ia, mahino pē. Ko e ʻafio ʻa e ʻOtua, pe ko e ʻafio ʻa Sīsū he lotolotonga ʻo e folau afāngia. Ko e ʻafio ʻa e ʻEiki ʻi he lotolotonga ʻo e folau afāngia. Toki fai mei ai haʻatau kiʻi poupou. Ka ʻoku ou fiefia maʻu pē ke fakahaaʻi ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, neongo hono taʻematauhi. ʻE pau ke fai pehē ʻe he meʻa moʻui kotoa pē, ka tautautefito ʻi he faʻahinga ʻo e tangata māʻoniʻoni, ʻene ʻafio, ʻa e toputapu, ʻa e tautefito ki he ako eni mo e ʻōlita. ʻIo, ʻo fola ko e mānava. Ka pui au ʻi hoku ngataʻanga. Mo ia ʻoku ʻomi ke fai ʻaki ʻa e vahevahe. Pea maʻa e siasi, pea mo e siʻi tau fakafakaafa ko eni ko hotau lotolotonga. Tulou ki he houʻeiki, kau maʻu matāpule, pehē ki he meʻa ʻa e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Fakafiefia maʻu pē taimi kotoa pē, makehe ʻo fakamaʻu ivi ke meʻa mai. ʻIo, ki he fānau mo e tauhi. ʻOku ʻofa mai e ʻū vahefonua, ʻi heʻemau kiʻi fakataha naʻe fai mo e Palesiteni ʻi he ʻaho hono fitu, ʻoku nau ʻofa lahi mai kia koe. ʻOku toka mai honau loto ʻa e siʻi kau pule mo e ngaahi vahefonua ʻo nofo loto pē ʻiate kinautolu. ʻa e mahuʻinga ʻofa ʻa e ʻOtua kuo hā ʻiate koe. ʻEnau ngaahi pōpoaki. Pea pehē ʻa e tuʻo ki he pule feohiʻanga. Siʻi kau vāhenga, sekelitali, siʻi kau faifekau ʻo e vahefonua. Pehē ki he talēkita, kau ʻinisipēkita mo e fale kau setuata. Kae ki he Lieti, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki. Pea ʻalu atu ki he kau toka vaivai, kia ʻEta ko Fangufangu. Ko e ʻalu pē taimi mo tokangaʻi ʻoku toe fuʻu maheni ange ʻetau ongo mītia. Ko e mataʻikoloa foki ʻo ʻetau tokonaki meʻa ko ia, ke aʻu ki heʻetau kau mēmipa kakato. Fai mai pē kuo ʻalu. He vatu he ʻea ʻo lave ai kakai kehe. Ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku mo toe kiʻi fakamāʻopoʻopo ange ke ʻi ai pē ʻa e kiʻi peesi ʻa e siasi. Ke tauʻatāina pē ʻetau fakahinohino mo e akonaki ʻi he ngaahi meʻa fakalaumālie ʻo aʻu ki siʻi ngaahi feituʻu ʻoku nau meʻa ai. Pea ka toki lave ai ha niʻihi ko e kapo mei tuʻa, mālō pē. Ka ko e fakamālō atu ʻa e mītia ʻi he filioʻi. ʻAlu pē meʻa mahino, ko hono pukepuke hotau kakai ʻAokalani, tefito ia. ʻA nau siʻi, ka ke lava mai, ʻoku nau mamata ki ai he pongipongi. Pea, ʻoku mou ʻi ai, ʻoku mou fakalelei e meʻa ko ia. ʻOatu e fakatapu ki siʻi ngaahi kau mātuʻa. Pehē ki he kau fineʻeiki, ko e kau leʻo molumalu tau Saione, pehē ki he siasi kātoa, ʻe vūlangi mo ʻetau fānau, ko e tō hake pē meʻa ni, ka ʻoku ko e maheni pē. Losa, ko e maheni pē ki ai, ko e fai pē ha kiʻi poupou. Ia hangē ko e fakahua atu. Hangē pē ʻoku tau ʻapi taha pē. Pea ʻi ai kiʻi foʻi mānioke ʻoku maʻu, ko ia pē. ʻOku ʻikai ko e ʻai ke toe fakakavenga. ʻIa, mālō lotu ʻaki fānau. Ko e mahuʻinga ʻo e siʻi ʻiate kitautolu ʻa e fatongia tau. Laumanu, ʻasi pē, ʻasi pē. Kae ke lava ia. ʻOku hanga heʻene founga naʻe hā kiate au. Ko e tangataʻeiki ʻi heʻene kei siʻi mālohi naʻe kau ia ʻi he siuʻaʻanga. Ko e meʻa ko ē naʻe maʻu ko e tohi kiate au. Pea ʻafio ia kiate kinautolu ʻoku nau ongosia he tau ʻaʻalo, kuo ofi ia he fā ʻo e leʻo, pea hāʻele mai ia. He naʻe tō ha fuʻu matangi, tō takitaki. Pea hāʻele mai ʻe heʻene fānau. Naʻe toe fakaangeange ʻa e manavahē ʻa e kau ʻaposetolo ʻi heʻene hā mai. He ʻoku ne hanga fakahaaʻi ai ha toe meʻa makehe ange. Ka neongo honau kotoa naʻa ne tapa, he mālie pē, ko au ē. Pea nau maʻu ia ki vaka, pea pehē leva, he fakamāʻopoʻopo, pea tau ia ki ʻuta. Ko e meʻa ʻa e fānau ko e toʻo hake ʻa e talēniti ʻula ki hoʻomou tangataʻeiki. Ke na lava ʻo hūmaki ʻaki ha kiʻi meʻa. ʻIkai ke u ʻofa tamasiʻi ʻo ʻalu hake ʻo ʻalu ʻo ʻakaʻulu. Ko hoʻomou male ʻi ʻIulopa ke foki mai hū mai ʻo fai lotu. Naʻe tuli e meʻa ko ia. Hanga he ʻEiki ʻo vahevahe mai he taimi ko eni naʻe siʻi. Ko ia mo tangataʻeiki. ʻAsi mai ʻa e ʻū meʻa lahi. ʻI he ʻuluaki lēsoni ko e tokangaʻi ʻe Tēvita ʻa e mamahi maʻu pē hono loto ko ʻene sio ki he kakai tuʻumālie. Ka pehē pē, kakai teʻeki ke nau lotu. Ko e kakai ʻoku nau kei nofo pē he ʻū meʻa ʻa māmani. Nau lau pē ivi lahi ko ia pē, nau lau pē koloa ko ia pē, nau lau pē silini ko ia pē. Ko ʻenau tokanga ko ē he ʻEiki, ʻikai ke ʻasi ia mei heʻenau moʻui. ʻE hanga leva ʻe he Saame ʻo tokangaʻi, naʻa ne pehē, siʻi. ʻOku ou sio ki he kakai ni. ʻAfaʻafa ʻenau meʻa kotoa pē, fakaʻofoʻofa, tuʻumālie. Pea kuo aʻa atu ki he foʻi veesi pē. ʻOku hanga ʻe honau tapu, ʻe honau ʻelelo, kofu e foʻi māmani, nau takai e māmani. ʻOku ʻuhinga pē. Ka te ka nofo pē heni ʻo kohikohi pē mo ʻaku ʻa e taimi. ʻE ʻosi e foʻi māmani ia ke siʻi pē talanoa. ʻA e Saame. Ko e faʻahinga kakai ko ē. Pea kuo aʻu atu ki he feituʻu naʻa nau ʻeke. Ke ka ʻOtua. Ko fē fungani maʻu. Naʻa ne pehē, meimei mole hoku vaʻe heʻeku sio pehē. Ka ʻoku siʻi masiva pē au. ʻAho ni kuo tō ʻa e matangi ʻo mate. Kae kei fakasakesake pē hono toʻu ʻona. Ka ʻoku ʻikai ke ō ia ke hā mai ha kiʻi fua. Pea ʻalu e tangataʻeiki ʻo hū mai ki falelotu. ʻO ne toki ʻilo ai ʻa e moʻoni. Ko ʻetau hū mai ko ē ki he lotu ʻa Sīsū, pea hangē ko ʻetau lēsoni ʻuluaki ʻi he Sāpate kuo ʻosi. Ko hoʻo tuʻutuʻuni moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Ko hoʻo lao mo e fono. ʻOku ne hanga ʻo fakamaama e loto. Pea ko e ngaahi fekau māʻoniʻoni. Ko e foʻi tolu lalahi ia, ʻoku faʻa ʻikai malava ia ke mangingi. He ʻoku tuʻu ai ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Māʻoniʻoni ʻa siʻo lotu, ʻa e nāunau ia he māʻoniʻoni. ʻE ko ʻetau feohi pē mo fanongo pē mo toʻo pē mo pehē ko e kupu Tohi Tapu ē ko ē. Ko e anga feohi he lotu, ʻa ʻetau lotu. ʻOku fepoupouaki e lea tokotaha ko ē ki he tokotaha ko ē, he ʻoku maama. He ko ʻene ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻene fekau, ka te toe fehālaaki mo ia. Kai pē ʻa muʻa, ko e foʻui pē ʻene fai. Pea ko e sio ia ʻa e Saame. Toki ʻalu ia ʻilo ʻi falelotu, heʻene sio ki he fakakupukupu ko ē ʻa e ʻafioʻanga ʻa e potu toputapu, ʻa e potu tapu. Pea mo e nofoʻanga ʻo ne ʻilo ko e ʻafioʻanga ʻa e foʻi maama ʻo e ʻaloʻofa. ʻAi mo meʻa pē ʻa moutolu. Ka ne pehē, ʻō, moʻoni e poto naʻa mou hiva ai mai. Meʻa kotoa pē he lalo langi ko e muna mo e vaʻinga. Ka ne pehē, ʻe, tā ko honau makatuʻunga ko e kotoa lautoa. Ko e meʻa ia ʻoku fakaviki ai. Neongo ʻa e tau ʻi he lotu mo hono ngaahi matangi, afā ia. ʻOku ʻafio ʻa Sīsū ʻi he lotolotonga ʻo e folau matangia. Ko hono kakai falala pē ki ai. ʻE ʻuhinga foki ia e fakakaukau tatau ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ha kiʻi pēpē valevale. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano loto, ʻikai ke toe fie filifili. Ko ʻene siʻi tokoto pē ʻi he nima ʻo ʻene faʻē, ʻo sio pē ki ai, hanga pē ki ai, fekai, finu mo e hā fua. Ko e kātoa ʻene moʻui ʻoku hanga pē, ko e faʻahinga meʻa ʻe fiemaʻu. Ko e hā ʻete kiʻi meʻa ʻoku ako mai he lotu, hanga pē ki he ʻEiki. Tau tui ʻoku mahino. ʻUluaki, tau lea ki he anga ʻo e tokangaʻi ʻe Sīsū ʻa ia naʻa nau faingataʻaʻia ai. Ua, mo e taimi naʻe tokangaʻi ai ʻe kinautolu naʻe faingataʻaʻia ʻa e ʻafio ʻa Sīsū he lotolotonga ʻo e taufa. Ko e meʻa ʻe ua ʻe toki kumi ai. Ko e tokangaʻi ʻe Sīsū ʻenau ongosia. Ko e foʻi lea ko ia, tauʻaʻalo. Pea kuo pehē kuo lava e maile ʻe 3. Pea ko e fā ʻo e leʻo ʻo e pō, ko e fā leʻo ʻo e pō, ko e vahaʻa ia ʻo e 3 mo e 6, hengihengi. Pea ko e hanga ʻe he ʻEiki ʻo fekauʻi ke nau ʻalu ki he kauvai ʻe taha. ʻOku ʻasi ʻo vai ʻa Kenesaleti, Petasaita, ko Kelisimi. Ko Petasaita, ko e kiʻi ʻapi ia ʻe nofoʻanga hotau Palesiteni ko Nukuʻalofa. Ko e ʻuhinga ko e fale ika. Fale ika. ʻA ia ko e tala ke maku e kuonga ko ē, ko ʻenau siʻi nofo takatakai pē he tahi. Ha motuʻa toutai. Pea ko e ʻosi ia ko ē, pekia ko ē ʻa Sione Papitaiso, ka kuo ʻoatu ʻene kau ākonga ʻo ʻomai ʻo fai ʻa Sione. Pea kuo haʻu e talanoa ʻo aʻu mai kia Sīsū, ko e muimui ʻa e fuʻu toko 5000 ʻa Sīsū, pea tala atu ʻe Sīsū, Filipe, ʻo maʻopoʻopo eni. ʻOua ʻe tuku ange e kakai ʻoku ʻikai ke kuo efiafi. Pea pehē atu e tangata ni, kapau ko e te tau fafanga, ʻe siʻisiʻi e vaeua ʻo e taʻu hono mahuʻinga, ʻe vahe. Pea ʻoku talanoa ko ia naʻa lōloa ʻetau malanga. ʻIo. Pea ko e ʻosi ko ē ʻa e fafanga toko 5000 foʻi mā ʻe nima mo e taʻi ika ʻe ua, tānaki ia kato ʻe 12. Pea kuo malu ʻa e laʻā pea tala, mou ʻalu, mou muʻa atu, kau toki ʻalu atu, kau nofo ko e ʻuhinga ko e kāinga, ke fakavetevete atu kinautolu. Tau lea ki he anga ʻenau ʻalu. Ko koe kotoa pē ʻoku kiate au ʻosi ʻomi ʻe he ʻOtua, he ko e tangata kotoa pē ko e foʻi taleni. Ko e foaki kitautolu ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻetau tō mai ko ē ki he māmani, he ʻikai ke tau toe pehē atu, ʻunu ki he laʻā mo ʻeku laʻāina. Kiʻi toka hifo ha vili ko e ʻuhinga he fuʻu havilingia. Ko ʻetau Haʻu ki māmani. Mou ʻalu. Kau toki vete ange kāinga pea toki fakaʻia. Ko e ako, ako ke mālohi. ʻI ai e fiekaia, ʻi ai e fieinua, ʻi ai e foʻi, ʻi ai e fofili, ko e kiʻi meʻa kohikohi. Ko e meʻa ʻoku fai, ko hoʻo ʻalofi ki ho vaka. Tau ʻaʻalo, kae ʻoua leva kuo maʻefu e ʻaho. ʻOku tau tuʻutuʻuni ia. Pe ʻi tahi, pe ʻi ʻuta, pe ʻi lokiato. Pe ʻi ai hoʻo moʻui. Ko e tofiʻa e tangata kotoa pē mei he ʻOtua. Pea ʻoku tuku mai ki he foʻi māmani, ke ʻalu mo lao, ʻalu mo lotu. ʻIkai ke tau ʻalu ʻo fahu he lao ai. ʻOku tokangaʻi pē ʻe he talanoa. ʻOsi honau ivi. ʻOsi ʻenau kātaki. Tuʻutuʻuni ʻa natula. Pea ko e kiʻi tahi Kāleli, pea ʻaki foki e moʻunga. Mou meʻa pē moutolu, ko e meʻa fakapoto ia. Ko ʻene taimi pē ʻoku hake ai ʻa e māfana ʻa e ʻea. Warm air is rising up, the cold air replace. Pea ko hono haʻu ko e hifo ki he kiʻi ika. Ko ʻene vilo ia ki loto tahi. Mou tokanga ki he ako ke mou ʻilo e meʻa ko eni, ko e koto meʻa naʻa ku study. Ia ne mau ʻilo mau fakatāutahua. Haʻu fakataha pē mahino, haʻu fakataha mo manatu e Tohi Tapu, haʻu fakataha pē mo mahino e meʻa ʻe fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻene vilo ko ia pē naʻe tō, tau fakafakafa. Pea ueʻi e peau māʻolunga he tuʻoni matangi. Ko e hā e tuʻoni matangi ko e fakataulaki? Mahalo pē pe ko ʻanenai pe ko e hā ʻoku toki lava mai. Naʻa ke pehē pē, ʻIa uē, ʻofa mai ha taha tokoni mai. He siʻi kau tātā koto ko ena, ʻa ē ʻoku ou pehē ʻoku mahuʻinga ai e mītia. Naʻa pehē he ngaahi vahe fonua, ʻa e tau fakaʻaliʻali. ʻAve ia ʻo faʻo he kato, vahe. Ko e ʻamanaki ʻa e ʻEiki ke aʻu ki tuliki langi. ʻA e lelei ʻene fai fakamoʻui. Muimui ai e faka. Koeʻuhi ko siʻi kau toka. Ko e hā e tafaʻaki ʻoku ke siʻi fakaongosia ai, ko e ongosia kakato. Ko e ʻatamai. ʻOku na pehē mai e taha toketā, sai ʻa e toketā, ʻikai. There is no exception in life. Ko e faʻu ʻa e ʻOtua ki heʻene ngoue mo māmani ke tangata ke ne lava mapule lelei. Whatever you name it, your area, your arena. ʻOku na pehē ko e ko tau kero. ʻE loloa. Sebe tamata. Tau pehē, ʻa e hanga ʻe he tamasiʻi ʻo lalaʻi mai te au. Kero na kuta. Naʻe fai ai ʻa e fakahuafa ia. Fai ai tama. Siua ʻa e Tuʻi Haʻapai. Hanga leva ʻo fakakaukau tō e meʻa. Tangata kotoa pē, ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻAsi he ʻaho. Ko e meʻa naʻe lava ai ke ʻave ʻa e Laumālie ʻo hotau tokotaha ko ē ʻo mātuʻa ki hono sino ki he kelekele ko e kelekele. Fau ia. Finangalo ʻa e ʻEiki. Meʻa ia ʻa e ʻEiki. Hono ʻomai, hono ʻoatu. Fakafetaʻi ki he huafa ʻo Sihova. Ua, feʻunga ua ki ia. Manatuʻi. Ko e tuʻa ʻAlo ko ia. Ko e ʻofa pē foki. Pea nau tuʻa ʻAlo. Pea ko hai e fuʻu maea, pe ko e hā. ʻIo ia ē, he, tau fata. ʻImi taha, taimi pē taha, ko e ngaʻunu ia. Tau ʻAlo. Tō ko ē ki heʻetau moʻui. ʻOsi ʻetau moʻui. ʻO tengu ʻosi ai. Ua. Pea nau sio hake. ʻAfio ʻa Sīsū. Hāʻele mai ʻa Sīsū he fukahi tahi. Pehē he kiʻi veesi. Pea ʻafio ia ki he mātuʻa ʻenau faingataʻaʻia. Kau fehuʻi. Ka ke ʻilo mai ha taha ʻi he talanoa ni, siʻi faingataʻaʻia toʻetoʻe pē ʻanenai. Ko e anga ke fetoʻeaki. He ko e ko ha haʻu ʻa ha palaneta kehe. Pea anga mai, ko e mata. ʻOku ʻafio. ʻOku ʻafio e ʻOtua. Te u ʻi ai mo ia. Neongo ʻetau taʻesio ki ai. Tau talanoa loto. Kāinga, vaivai e siasi Tonga, ʻOkalani. Ko e taʻeʻafio e ʻOtua fetoʻi. Tuangi, hoa. Ko e taimi naʻe ʻasi ai. Toe fakamanavahē ange ia he ʻaho. ʻOhovale kinautolu ia he hāʻele mai he fukahi tahi. ʻOhovale, he ko e ʻikai ha taha ia ʻe luelue he fukahi tahi. Ua, ne fuʻu fakamanavahē ʻaupito pea pehē ia Maʻake. Kau, kau tama. Ka naʻe ʻosi ko ē fafanga ko ē ʻo e toko 5000 ko e kiʻi mataʻi ika pakipaki ʻosi e 5000. Pea naʻe ʻikai ke mahino ai ʻa Sīsū. ʻEtau kai pē he mana ʻo māmānava he ʻea. Te mei mahino. Ka ko e hā ʻoku makehe ai e meʻa ko eni? Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaaʻi ia ko e tuʻi ʻa e ʻunivēsi mo natula, meʻa kotoa pē. Ai, he mālie pē, mālie pē, ko au pē ia, ʻo ai mālie. ʻIlo ʻa e mana he ngaahi feituʻu, kae teʻeki ai pē ke lava ʻe taha ʻo kātoi ʻa e misiteli nāunau ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū pē taha ʻoku fakahaaʻi ʻa e kakato ʻo e ʻOtua. Ko ia pē ʻoku ne fakahaaʻi leva ia, ʻe ia ia, kiate kitautolu, he kakato ʻene ʻofa. Tau moʻui ai. Ko e talanoa ʻe taha ʻoku ʻasi ia, ko e, naʻe mohe ʻEiki ia he tau muli ʻo e vaka. Ko e talanoa tatau, talanoa. Ka tō e matangi ka ko e mohe pē, ka ko e ʻalu ko e fafangu ko e talanoa. Tāmaki ka ke mohe koe, pea ko e lea ʻEiki ʻo lolomi. Ko e talanoa ʻe taha ko e, pea te ʻEiki ko e, pea te, Sīsū ko koe. Pehē atu ʻa e ʻEiki, ʻio. Pehē atu ʻa Pita, ka kiʻi hoko atu lulu ia. Ko e taimi ko ē ʻoku ifo ai ko ē ʻetau feohi mo e ʻEiki, ʻoku tau poleʻi ke tau kolosi he ngaahi tahi naʻe teʻeki ai ke tau kolosi. Tautautefito ki he mate. Ke te mini, toha ko mihi te kiwali, ui, ai. Ko ia, ʻe te hā, ʻo fai, pe fangatua. Ko e fangatua ia ʻoku faʻa talanoa ki ai, he ʻaho ni ʻoku tamai. ʻAi ē, ʻikai. Pea ʻoku ou fakamaau ki ai ʻene tokamālie. He mālohi. Tapa, tuku. Ko e taimi ʻoku ke ʻai ia, ʻoku ke hala koe. Ke tuku ke hā. He ko e hā. Motu ʻi ʻEva. Ko e ʻikai, ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. Ko ʻene fakaʻotua, ko e tuai ʻene mole atu. Ko te pehē mai pehē mālō pē, te kai. Pā fua he tō, tā fua, siʻi ē, tō e meʻa. Tau kei fai pē fakamaama. Pea, ʻoku ou faʻa kiʻi fafanga au ia he, pe kuo u moi pe ʻikai. Ka ko e ʻuhinga ia, ʻoku ʻi ai ko e remote ʻi mui. ʻIkai ke kei lau mātaki he fai kātoa mei mui. ʻE lava pē ʻo balance pē ʻa e fānau pē ʻo kai lava pē ʻo mui. Taimi ni faʻa fehālaaki. ʻOsi ala ʻosi ala meʻa ko folo meʻa ko leo, ē? Ko e anga ia ʻetau ʻalu pē mo hungahungaki pē ʻi he ʻū meʻa ʻo e nofo mo e ʻū meʻa fakalaumālie. Pea ko e, me ʻoku manatuʻi ia, ha? Meʻa mālie. Ko ʻene tali pē ki loto. Naʻe pehē leva ʻe Soni, pea tau ia ki ʻuta. Ko e meʻa ia, naʻa tau toutou talanoa ai, ʻi he meʻa ko e fanauʻi foʻou. Ko ʻene tau pē ki vaka, tau e foʻou. Ko e ʻia Kalaisi pē ha taha, ko ʻene foʻou ia. Ko au pē, ʻi he foʻi faʻu, ʻoku ou male ʻi he matangia ʻa e folau. Naʻe tuku ʻi ai e fakapō ʻa e tama faʻu tanga. Ko e peau māʻolunga, ko e peau mālahi. ʻEne fasi fakatuputupulangi, ʻene fasi toto he kolosi. Fasi toto. Ko e meʻa ia, ko au pē, ko ʻene tokaʻi ia ʻetau folau. Ko e hā e folau, ko e hā e folau. Ko e taʻataʻa hotau ʻEiki, ʻoku ne fai e fakalelei, tui ki ai. Kae maʻu e mani fiu, mālō, ʻofa atu, ʻofa atu ʻaupito. Telie. ʻOfa atu ʻaupito kimoutolu. Tau ngata mei ai. ʻOsi pē eni ko ʻetau kiʻi laulau pē. ʻI fakamālō. Ui. Moni pē, kamata pē. Ko ʻetau papi, ē? Kāinga, fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki. Tohi ʻa Maʻake 12 vahe, kamata ʻi hono 13 konga ʻo aʻu ki hono 16. Naʻa nau ʻomi ʻa e tamaiki iiki kiate ia, koeʻuhi ke ne ala kiate kinautolu. Pea lolomi ʻe he kau ākonga kinautolu naʻe ʻomi kinautolu. Ka ʻi he ʻafio ki ai ʻa Sīsū, tuputāmaki lahi ia, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku ke haʻu kiate au ʻa e tamaiki iiki, he ʻoku ʻoua ʻe taʻofi kinautolu. He ko e kakai pehē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ia ʻe ʻikai te ne maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua hangē ko ha tamasiʻi siʻi, ʻe ʻikai hū ki ai. Pea fua hake ʻe ia kinautolu ʻi hono nima, hilifaki hono nima kiate kinautolu, mo ne tāpuakiʻi kinautolu. ʻOku toe folofola mai ʻa Sīsū ʻi hono 18 Mātiu mo hono 18 ʻo e konga ʻo aʻu ki hono 25. Haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu, pehē, Kuo tuku kiate au ʻa e mālohi kotoa pē ʻi langi mo māmani. Ko ia ʻalu kimoutolu, fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, akonaki atu kiate kinautolu ʻo tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e moʻoni, ʻoku ou papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai ki he fakatomala. Ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au, lahi ia ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo au ke toʻo hono topuvaʻe, pea ʻe papitaiso ʻe ia kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Te u fakamaʻu ʻeku fuakava kiate koe mo ho hako ʻe tupu ʻamui ʻiate koe, ʻi heʻenau ngaahi toʻutangata, ko e fuakava taʻengata ke u ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho hako kimui ʻiate koe. Pea te u huaʻi ʻeku Laumālie ki ho hako mo ʻeku tāpuaki ki hoʻo fānau. ʻĒmeni. ʻE Melesiu, Vikatōlia, Petelo. ʻOku ou papitaiso koe he huafa ʻo e Tamai, huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo, huafa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau na ʻEiki, kae fakalotu. Mālō ʻaupito e fakakoloa kuo fai. Mālō. Lau koloa, lau fiefia. ʻIo. ʻI he fana Sikaina, ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIo. Mokopuna ko eni kuo fiefia ai ʻene kui. ʻIo. Ke tuku ai hono hingoa. Kae tatau mo e hā ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. Kuo fai ʻaki hono fakatapui e siʻi taʻahine ni. Ko e moʻoni. Mau koloa, fakafetaʻi, pea mau ʻi he maama ʻo ʻofa, ʻo mau kau ai, fakahū mai e taʻahine. Mālō. ʻIo. ʻI he siasi tapu mo taha pē, ke ʻohake he tokāteline fakakalisitiane mo e molomolo muivaʻe he tui kiate koe. Mālō. Tāpuakiʻi e taʻahine ni. Naʻa faifai kuo hoko ko ha Lute. ʻIo. Fuifui puleʻanga mo ha ʻamanakiʻanga ha kuonga. Ko e moʻoni. Monūʻia ʻa e siʻi tauhi mo hoʻo foaki. Pea maʻa e houʻeiki. Mālō. Pea ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, kau faifekau mo e siasi. Moʻoni. Kau tolu kotoa pē, pea mo e taʻahine. Ko ia. Pea kia kātoa, kau Maʻamelesiu, pea mo e fale. Mālō. ʻO na hili kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi ko e Fakaʻotu ʻo ʻetau Tamai, Fili mo Laumālie Māʻoniʻoni, kae tāpuaki kiate kimautolu mo tāpuekina ʻo lahi fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Ko e mita lōloa. Ko e mita lōloa. Ko e 809, ko e mita lōloa. Lolotonga ʻeku nofo moʻui ni vahanoa, ʻo ʻilo hoku loto Sīsū hoku taulanga. Ko e 809, mita lōloa. Lolotonga ʻeku nofo moʻui ni vahanoa, ʻilo hoku loto Sīsū hoku taulanga. Lolotonga ʻeku nofo moʻui ni vahanoa. Melusa hoku vaka, he anga ʻeku moʻui. Holi e mata, mo e kakano foki. Hoku loto ni fakapō mālohi. ʻE te moʻui ne ngoto, he ngāue ʻafungi. Seu ki hoto vaka ʻe tatau ʻe mamaʻo. Folau ʻi fanga pē, Sīsū, tafeʻao. ʻetau Tamai, ke feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ngaahi tāpuaki ke ʻiate kimautolu mo e siasi ʻo na hili fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻIa, mālō.